Udah, saling aja. Ya udah, ada salim dulu. Saling nggak mampu. Ya tuh. Yuk saling. Salim. Baikan. Tuh baikan dulu. Baikan. Nih, makanya jangan iseng sama aja gitu. Tuh. Ini mah suka iseng sih aja ya. Neneknya suka gangguin ya. Suka gangguin aja ya. Lihat, Tita apain? Lihat, Tita apain? Aduh, nakal ya. Sama